poď ku mne, Dušan. Vidíš ma? Aha. Čo ti jebe? Kámo! Karen Davis. Miken by toto videl a furt by neveril na duchov. Keď púšťam rovno UAV pre istotu. Myslíš? Ja viem. Skočil. Na mne! Ty koko, ten revolver je aký silný do piči. Kde umřel, kámo? Jo, tam tady leží ten. Čo ti jebe? Ten dostal 2 tapy a bol... Dobre, kámo, jak sme hrali, ukáž. Dobre, kámo, Miken 7 kg, Magor. Kámo, hoši, uznáte, že to je kino Warzone zatiaľ, akoby. Je to iba prvá hra, ale mám z toho dobrý... Vieš, aký mám najbližší vibe k tejto hre? Keby bol Black Ops 4-kový Blackout mod dobrý, tak by to malo takýto vibe. Jak nás... Keď videl si ho, jak išiel k Dušanovi sprava. Ne, ťahaj ma von! Ne. Dobre, nič. U mě byl cápek, sorry. Dobre, nič, musíš, Miken. Poďte, chlapci, pome. Ty kokos, to je ešte 13 skladov do piči a to je takéto klad. Pičo, Miken, pome! Sme tak back. Jak šili čens. Artillery, kámo, šlo. Pojď, utíkej, dobráku, pojď. Rýchlo to berte, to je na kraji zóny hento. Dělej, pojď. Dělej. Ty pičo, zabědí dovnitř, kurva. Ty pičo! Ty nemá jako kokot. Čo ti jebe? Tam tři, Pred vami! Ty. Na konci chodby. já přebím. Jebej ho, jestli máš platy, tak dobře, jak jdu s tebou. Beru redeploy, chlapci, oni tiež... Oni berú. Dalevo, Miken. Dva, ešte jeden. Kde druhej? Videl si ho, Miken. Pri ňom rovno. Jo, mě, Pomôž mu. Ty pičo! Nestiate redeploynúť. Je také, kamo. Vidíš ho? Vidíš ho? Kde sa- Na tom fonda. To je on. Já mu dal bombu na hlavu, kamo. Kámo, pome! This is win! Zomreš na... Počkaj, nezomreš, dobre, si v pohode. Ty kokot, ty kokot! Babam, bam, babam, bam! Babam, bam, babam, bam! Čo? 89. Self-destruct! Miken, zhoríš. Self-destruct! Poď! Prvých 5 sekúnd Battle Royale už som to dojebal. Mám ho, knock! Vybiem mu hlavu. Mám ho. Nice, kamo, go. Opichám ho nožom, ne! Dávaj insta-kill, kamo, no. Ja už som- sám? Ja som nemal náboje, ja som dopichal typka nožom. Jeden dole. Kokot! Kamo, nice, krásne, chlap. Strašne som ho flikol do tváre, chudáka. Ty koko, ten revolver je aký silný do pič. Mám ho. Čo? To je za revolver. Miken, zap se, já ti můžu dostat. Dobře se. Dušan. Můžeš. Doraz ho, toho kokota Je napravo. mŕtvý. Jsou tady dva. Je rozšukaný, je mŕtvý. Nice. Squad wipe! Je to tam! Tedy na killu, kamo, že zabili polovinu serveru, tak to ti jebe. Choď do piče. Neviem ti, počuť, niekto mal 7000 damage zase. To je nice. To je auto. Mám ho, Mamo! Ty koko, auto! Vedľa mňa. Auto! Ty koko, auto to... dead, týpek. Mám v aute som zabil som v aute chlapa. Koko, máme auto, keď tak. Fí. Ne. Mi bombokla! Musíš si nastaviť iba citlivosť na myške. Počkaj, ja mám airstrike, pozor! Išlo to tam? Išlo to tam. Ty pičo, nice. Pekne.